Kwenda kana ngoisi. Haji Mwende nĩnakwona Fatima Simuli. Bwazia Botaiso. Wabuloketwa Justus Mwema. Ĩndĩ, okay, thank you, thank you, thank you. Nĩnaona kĩla ũmbĩa. Andrew Dela Cream nĩnakwona. Mũna ũsu mangalangelesye mĩnaa ya kĩthangathĩnĩ. Kwe mazi. Na kĩthangathĩnĩ vandũ vake ũtaĩle ũtewa kwĩ mbua. Embĩa, kũya kuma aũme, kĩthangathĩnĩ nĩwe kuma aũme. Akina Saint Kaloki. Yusuf wa Garissa. Petmas, Samantha Sweet Baby. Nesitwa ina kuyovindwe. Mũndũ ũmbĩwa ndieta na Sweet Baby nĩ ũmbosa naĩ. Tafadhali. Pindwa syĩtwa yu. Makulobu nĩtenda ũmbĩa YouTube yĩ fiti. Nĩkana sentha nĩtwambĩwa nĩnya, YouTube yĩ ready. We are ready. Triple K embĩa Kirinyaga locked. Chris Motainda. Mũkangi wa uji va Kenya. Selector Jose. Asu onthe me nzini. Membĩa, nĩmaendee na o kwĩloela. Francisca Kasa, nĩvaa Kĩtengela nditimbia ndoe. Nĩ fiti. Ndiakola syĩndũ naĩ. Yusuf wa Garissa embĩa, ndani kabisa. Kennedy Mata, nokw'o kavi, saa sya kaviũ nĩsithelile. Oyu twĩ kaviũnĩ, I mean, oyu ilavu nĩvingiwe. Na yu ndyĩsĩ maisye syavika saa 5 ilavu ĩvingwe, lakini vai thĩna ũkonekela nza. Kwoou tafadhali uma nyũmba na kĩvĩla na mesa. Mavinga ũkamba yĩ mavunza, ũkũlw'a tu, ũrai kaviũ nĩngĩ kwĩngwa kaviũ. Na ndwĩ kĩlavu. Ndani Mũtukũ nonembĩa me vandũ vavetawa va wathi wa Kĩmangũ wambĩĩe ũtambĩtwa thala. Katoloni, mailye vu Katoloni mba 50 ya kelĩ. Kĩla mũndũ ena mũsinga wa mbondi, ĩtawa mbondi kyaũ? Kamosi natie namũnenga mbondi 7 vandũ. Makulobu nue netelete. Ketha ve furofuro mũndavye. Etela, andũ ma YouTube mambĩa twetele. YouTube iko fiti? Let me confirm. YouTube mwĩva? Caroline Maũndũ. Nwenthaa e manager wakwa wa YouTube. Ko nena, ndinena. Haya, haya. Ya, YouTube yĩ fiti. Mũtongoi TV, Mũtongoi TV. Ĩla nĩ YouTube yitũ, Mũtongoi TV Official. Nĩwa twĩ live ĩndĩ yu no twambĩe kĩlungu. Lakini twambĩte kwambĩa kĩlungu no lazima nĩ confirm kana me fiti. Ũkwĩ asu nĩ andũ maitũ mũno twĩsomatia. Andũ ma YouTube, thank you so much. Aita nani mavikie nye ndai mene. Shiri shari no isu. Ũkũlya kana no vije mbondi 7. Lucas Mutinda, Kakambo Music, Faith Mweni. Ũroketwa Sheri Sheri. Kĩla mũndũ nĩngwona ya YouTube yĩ sawa. Na ĩndĩ, kuma oyu ĩka tũkwatĩanĩa nake Ũteti wa Kyũma, naw'o ũũ nĩw'o ũkewa wake live kuma Mũtongoi TV nthĩnĩ wa kĩlungu kya Kĩlĩlĩmbĩ. Karibu sana bro. Asante. Ni aje? Fiti sana. Wĩ sawa? Ni chonjo mbaya. Neno ano alo watia kwa kana ana ange. Tio maisha. Watia ngalĩko ĩsu. Ngalĩko ĩsu nĩ kũseo. Ehe. Kwĩ mũuo. Karibu sana. Yes. Wendee nesa na mũndũ. Ĩĩ mũno, ya. Yu kamera kaya kaziaiti andũ ma kwenyu na kwa Makĩndũ kũla kũndũ. Kwitũ kwa ũkaa Makĩndũ, kote mbee man. Kaĩ kavikĩte kwitũ. Koke ti round off. Ndwani yo ndo the nearest town, kana big hospital. Kwenyu ti Makĩndũ? Kwitũ ve sivitalĩ ĩla nene twawatũka. Vala mwendaa ũkwĩa. Ĩĩ, au. Mpaka kwitũ ve mochari, na sivitalĩ ĩla nene. Na vandũ vangĩ twokaa oya mũsele vu ĩtwata ve kanisa, ĩtwata mũsikiti ũyũ twokaa oya mũsele. Ĩĩ, au mũsikitini. Ndai ũneenela kamba kwĩsĩla kameranĩ kaya, ũmatavye masyĩtwa maku, ũmatavye mbaĩ ĩkũ. Yes. Ũmathĩĩe kwenyu. Yes. Ta mũndũ. Ĩla ĩtawa introduction ta, for example, wĩmantha kĩveti, ndimantha kĩveti, nĩ Tanzania. Mantha, nena mashabiki. Now, mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nĩw'aa maesa kinyozi ajinyoi, mũganga ajigangi. Kwa masyĩtwa nĩtawa Bosco Ndetei wa Mũtukũ, asu mo me kĩvandĩnĩ. Yosa nĩmbĩtwa Nduti ya Kyũma, mũtili wa mĩkautĩ, mũyi wa njũkũ, mũnyoroko pes, syonthe no syakwa. Mũna ũũ ũkwona ĩna mbee waku nĩ mũmwai wa kuma kũũ ngalĩko sya Makueni County, Kibwezi East kwa Jessica Mbalũ, theanga vanini ũvike Ivĩngonĩ, Nzambanĩ, Mang'elete, Mĩsũũnĩ. Ai. Nĩvo mũsyĩ. Asu masyĩtwa. Kwasyokelela ĩngĩ. Nakwĩa, kwitũ nĩ Makueni County, Kibwezi East. Theya Ivĩngonĩ, Nzambanĩ ward. Nthongonĩ nĩyo soko ĩla nene twendaa soko wa kana, lakini mũsyĩ nda nĩ Mang'elete Mĩsũũnĩ. Kwa Peter Kũnyaa wa Kaloki. We. Nĩ mwana wa mbee. Kwa inyakwa, inyakwa no wa mbee kwona kwa ĩthe yakwa, no we lumaita kwoo. Wĩthĩa kwethaa na wana sai, nũngwati. Kwamba eteela. Mwana ũko taumĩte vaasa. Nthongonĩ, Mĩsũũnĩ, Mang'elete, Makĩndũ wathea kwa Jessica Mbalũ, kwothe nĩko umĩte? Yes, yu nĩvanga kwĩnũka nĩnũka mũthenya ũmwe mũima wa ĩnũka. Vate ũndũ ndeũthikwe. Napika ngombe nambĩĩe maũndũnĩ. Tũkalĩ twendaa kwenyu twĩtawa ĩ. Kwitũ nĩ mbingĩ. Sama. Pe Sama. Landline. Landline. Ve Kavini, ve Sethi. Kavini ndaendaa mbola. Kavini okw'o, ve landline, ve Sama, ve Kavini. Na Sethi. No Mbenje ndata. Mbenje. Mbenje ni Kilalo Itokitok, Kilalo ya mali. Na ve ĩngĩ, Kathi ndaendaa kwenyu. Avĩta aendete Mombasa. Na ve yĩngĩ nĩnonie nene no kĩo yĩ kwĩtwa ĩ. Ve yĩngĩ ĩtavia na ingĩ twasoewe. Nĩwĩsĩ matatũ sya Ũkamba syonthe syĩ sya athũsi. Nĩtwasoewe ũndũ syĩ. Ĩla yĩ Kyongo ndeleve weka. Ĩw'a ndeke. Ĩsu wekala mbee ũvikaa mbee wa ala angĩ. Nũndũ wĩ vaasa, angĩ me konteinanĩ naku. Aku wĩ kũndũ kwaku kando. Ve yĩngĩ nĩnonie different ya, nĩsĩ nĩ Kathi kano. Kathi no maseũvĩtye we. No maseũvĩtye kũlũta ũsu wa mũthemba ũsu. Wĩtwa kũlũta? No kũlũta injini lakini mbodi nĩ ya mbasi. Ti kũmavindũanĩsya malangi. Ũtuti nĩ mũtangazi ta DJ Biado, your next competitor. Yu Nicodemus Wananga. Akamba yu competitor auma va? Auma va? Auma va? Nũmwene va, nĩ competitor. Ũũ nĩ mweni wakwa. Yes. Nĩ mũtangazi, no nĩ mwini. Nĩ mũkũni wa ngitaa. Sami Samido, wĩw'a atesi security yakwa. Yes. Ĩkalaa kũũ ya Rongai. Landline, ĩng'o ngalĩ ĩsu ta landline. Nĩ landline. Bengi syetawa Earthquake. Wazikwata? Earth Wire. Earth Wire. Earth Wire. Walika Earth Wire. Mũno tene ndioka Ilovi mwana. Mwana ngalĩ isu syendaa ngũngũni. Waenda stage mwana vathũsi saa 11 kenda mwana. Nĩ kuru, kuru, nĩ kuru. Yaani gũteka nje ya ndũkoma. Salama. Wathweka sio ici ivithe. Yumĩte saa 10 waumaa na too waku ũkokominũkĩlie ngalĩnĩ. Anyway, karibu sana Mũtongoi. Asante man. Na ĩndĩ vaa nĩ kĩlungu kya Kĩlĩmbĩ, tondũ wĩsĩ, tũneenaa na aini. Tondũ wa kũmama. Tondũ manya mũno ĩũlũ waku. Ĩsĩ angĩ mew'aa ũtuti wa chuma, ũtuti wa chuma. Yu wavo ndavya, yu wambetwa Boniface, ũtuti wa chuma umie va mbee? Ũtuti ya chuma nĩ ĩsyĩtwa. Na ĩsyĩtwa ya nanengiwe nalika ũsaninĩ. Nũndũ nye wini nambĩĩe o tene. Lakini nambĩĩe gospel. Aicha. Nambĩĩe gospel. That is back in 2010, nĩ form 2. Ũtuti wa chuma kwa twa gospel sentence-inĩ ĩmwe. Ĩpe. Mpaka nĩnĩrekodiĩte wathi wetawa Favor, wathi wetawa Mbee Nthei, wathi ũngĩ nainĩte na Ken Bizo, ũla mwĩsĩ wĩtawa Osa Vinya. Ũla ina arenda kũya. Ngai wakwa, niwe ngwenda, niwe ngwenda. Umimĩtye vaasa, no iwe ngwenda. Ai, na Ngai amaunya vaasa emolawa. Ken Bizo. Ũsu tũkũnĩte collabo. Na ũngĩ wetawa Sheria, na ũngĩ wetawa Favor. Isu gospel nthei. Kuna yetawa Ambulance. Aicho? Ambulance. Nũsĩ naĩrĩte nĩkĩ? Kana Favor Boy. Yu twĩ na Ken Bizo twĩ school, twĩ high school tũyina. Twetawa Favor Boys. Ĩla nookie nĩ weka, nooka nĩ Favor Boy. Nũndũ Ken Bizo osie syĩtwa yeta Ken Bizo. Wambaetela. Yo kondente vake nĩ kĩtambĩlĩ kavu. Kwa mbona pia indi oyu wasomeie vako. Ũndũ wetha ino na chacho ka sukulu na kwa nezo. Yuma nĩ mũndũ wa kwĩti ute. Ĩthukĩĩsye ngũtavye. Nasomee sukulu ĩtawa Mang'elete Primary School. Nĩwavĩtie? Ĩĩ. Mang'elete. Mang'elete Primary School. Wazio mana kwandĩka Mang'elete ta myaka yana. Nambĩĩe kwandĩka nesa nĩ class 4. No, twandĩkaa ngolo nĩ kavasi. Etela wone. Kwa mbandĩkei Mang'elete, etela wone. Mbandĩkei Mang'elete. Wona va wandĩkiwa syĩndũ nthũku mũno. Ĩsu nĩ Mang'elete. Class 1 to class 8. Na naminĩte 08. Nĩvo naminie class 8. Na nathi high school. Nendetwe Makueni Boys, lakini nũndũ wa fees nathi Kaloleni Boys High School. We navĩtĩte? Kaloleni? Kaloleni. Waĩ Kaloleni? Yes. Kaloleni mayaĩ ngũlũ. Mũno. Na ivu mwana ũtwĩte twa Saint Joseph kwa tũtinĩka. Vau wethaa brother and sister school. Mwana nyelo kũniwe mali mwana nĩ na kamwe. Ko twaĩ na ngũ, vaya ũmengeta makũnĩie njona jezi ona yuma mbona kũilo imayendaa ngona chaw'o at high school. Ĩ mũndũ waumaa va wa kũkũna na sukulu. No, na ingwe ata. So, kũ nĩ Kaloleni. Form 1, form 2, form 3, form 4, Kaloleni Boys High School. Ũte ũlonjwa. Ndaũlonjwa. Lakini ve o mathĩna. O ma, kasee katoloka, kasee nĩkamilwa, kasee nĩkachonga, kasee kaendie ndanzi. Ndanzi na mũvĩla. Ndanzi yau. Ndanzi ĩla na yatumie toloka sukulu no ya mwana ũmwe wetawa Ndunda Mũkoi wa Mĩtĩ. Aina KK Kibwezi. Ũũ mwana ũũ akasya ĩ, Ĩkũnĩ yavĩta, ngalĩ yavĩta, nũngamĩlaw'a, nĩkwĩa. Ayu mwana ũsu manthe nĩwanthũkĩtye kĩlĩko nũndũ nakĩlile nauma Kaloleni, ndi Kibwezi. Nathi Kĩnyambũ kwosa demu wakwa wĩonĩ. Kĩnyambũ Girls. Tũkosũnga. Ai, ko naethaa mpaka namba sya watchman. Alo, watchman. Watchman. Nikauma ala, enda form 3 MB. Vekele tuketawa Karo Mutindi. Ketũkomanie wayani, nendetete ndanzini. Na mwĩ sukulu? Na twĩ sukulu. Ngai akũeke. Amen. Umasya nthembo mwana, umasya nthembo, wĩw'e tei tũkwĩsũvĩe kũla kwĩ Ngai at least yona. Ĩ mĩomo yetu, nũndũ. Nĩ ũkwĩa yu vau naumie high school neekie ũtangĩĩwa. Kwani ko naendie va? Nasio nethĩa namina school form 4, anakwata grade ya ũndũ wa university. A minus, bro. A minus? Yes. Ngwete hesabu ya. Ndwandiĩte mũno lakini. Lakini waĩ vandũ. A minus. A minus. Wasya E kana, wasya A kana wasya E? A for apple. Oglovu akwete chao. Eh? Oglovu avetete. Oglovu avetete mũno nũndũ. Avetete mũno mano. Oh, avetete we. Ndũkĩte kwĩkala vau. Wapata A minus. A minus. That means you are a good student. Nyie nĩkwĩa kuma class 1 mpaka class 8 ndyaũka namba 2. I was the best student. Nĩ mang'elete. Sasa namba 1 ti thayũ. Ũkemwe na marks. Nĩkwĩa naĩ natongosya nzone. Ũndũ twekaa inter cluster. Nĩnatongosya. Ala mwĩ maasoma mwana kana mwĩ nzĩa kuma ngalĩ kwa confirm. Kũlya mũndũ wasomeie kĩthing'ĩsyo. Yũmbũnĩ. Kafetela. Wasomea kĩthing'ĩsyo. Timo twasinda namo. Kĩthing'ĩsyo yũmbũnĩ, matanginĩ. Vandũ kĩsomo kĩu kĩtothing'ĩw'a. Ndwaiwa Sanita yasya ve kĩndũ. Kĩthing'ĩsyo. Seko ve kĩndũ. Kamwana kaka Mubiado nĩwe ũtuti, nĩtũkũnĩte performance yake nĩ nake ya gospel. Ya. Zige manthi kamwana kakambo. Makĩndũ. Ĩtũkinĩte mũno ĩkina. Kweka nonekana wĩsaĩthĩa mwana ũyũ tũkenga na mĩkono naĩ, wĩsĩ no wĩsaĩthĩa ũyũ tũkenga ũyũ twĩsomani. Kwa mũndũ ũkenga ũngĩ TV-inĩ, kwa mũndũ ũkũlasya makũlyo. Akale ndo manaĩ. Ũla wĩsĩ mwana ũnũ, kwa twathĩ kana mwana ũkĩweta nĩ kyoguo. Wakwata A minus. A minus. Wathi university va? University of Nairobi Chiromo campus. Nendete kwĩka Bachelor's of Degree in Microbiology and Biotechnology. Myaka 5. Na wongela 6 ũmwe wa Mbabu Owino wa mĩkomo. Ũmwe wa mĩkomo. Kũni wĩsĩ kala kakĩao ke vaya. Kakĩao ke vaya, Chiromo. Kakĩla kalika hostel. Kalika hostel. Na kangĩ ka ungu lika ũkũmĩla ngalea. Ai, ya. Isi ti mĩtaa yakwa. Osie A minus ya kyaũ, ya kĩla kĩndũ. Eh? Ya. Kasyoka Junior, nĩneethĩie record syake kweli? Ya. Regina Mwende nyina asomea kĩthing'ĩsyo. Ĩ grade ndũkangũlye. Ndiũkũlya. Gavana Kamanga Musyoki EBS. Kĩmanthi kamwana ka mbunge wa isu nĩ syaw'o. Shiri shiri, ũsu nĩ shujaa, ngoti na wĩ shujaa. Ngoro mũndũ tũtatie mashujaa monthe. Watu wakwatie minus. A minus. Wĩ shujaa. Na naĩ na A ya hesabu, plain. A ya physics, plain. A ya chemistry, plain. Biology, plain. Na valũkĩtwe geography. Nĩyo nakwete B minus. Nũndũ wa itumi na wenda no ngũelesye. Miau. Ĩ? Miau. Kĩangi. Kĩangi. Esi ve kĩmũkini awe kĩmangu, kĩangi. Esi ve kĩangilĩ. Ve kĩmũkini awe kĩmangu, ayasya ĩ. Kĩangi kĩndũ kunwe. Nĩsya andũ esi wake sya volume 7. Ũweta kĩangi kĩva we? Okĩja. Ara tũsekire twa okĩja. Nake ngio no mũna ta. So, waitwasya wai. Wethĩa ũndũ naandĩkĩte answer. Nĩwĩsĩ nũkĩlaa ĩkũlyo. Nasa kuona kĩla 7 naandĩka 8 nakĩta ũkũatĩsya o 7. Nethĩa ya makwa na December. Ngasisya nĩ matavya. Na, yani mwana wa kĩndũ ti kĩthũku, yani kĩũlilikana syo minie. Wala kĩangi weka. Nethĩa, nathi naisya nethĩa ne. Akũkũlya ĩ. Nĩ thotuma andũ ala mavalũkaa mũtia nũndũ wale oya kĩangi. No kwĩtha ve andũ mavalũkaa. Nũndũ nakyo nĩkĩyandethisye agriculture. Nasomie agriculture kuma form 1 mpaka form 4 na ũtukũ ũmwe. Ĩsu kĩangi kyo, no kawaida. Nĩ confirm kĩangi ti kĩu kya kĩmangu, tiw'o? Nĩ kĩĩ kĩngĩ? Na ingĩ nĩ syĩ kadhaa. Imwe syĩkĩawa vaa. Aye, witũ ithyĩ twekĩa chain. Katheũka. Kanenga mũui akakwĩa ndonye vau kaindo. Akaũthekesya kana ũsĩ naĩ prefect. Akaũtheũkĩsya kasamũ kando nĩwesĩ. Kũtwasya yo drink ya kawaida. Nyie nĩyanĩte kĩ, yani nĩ mũna vibaya, naĩ. Samantha Seed baby. We, eka nina masomo vyũ tafadhali. Eka nina masomo, eka nina masomo. Eka nina masomo. Eka nina masomo. Ve andũ mekũũmĩa. Kathenge, kathenge wa kwenda chawe. Kathenge, kathenge wa kwenda chawe ta mũndũ. Ĩ mwana aleta, ĩla mwana elota. Ndio vaakili tendo wete. Ndio kata ya masomo. Mwana ũsu nĩ mũsomu. Ya. Okay, Kemuri anengwe wĩa wa researcher. Mwete wa wĩa. Vai thĩna. No, mwĩa mambe. Twa Jeremia Kyalo. Nde thĩna. Lakini we wĩanĩ we. Nĩ wĩanĩ. Kĩkewe kyako aleasya, kwa mwĩa tuelesye ngewa ya mũthike. Labda mbumie wĩanĩ andwae mbesani. No nĩthi. Wĩsĩ nĩethĩa nao meange maisunga vae nthĩ vengi na makũlya, "Mwĩsunga mbesa kana mwĩsunga ing'ei?" Mwĩsĩ kĩla kĩmwekalĩtye mwĩkyo. Wacha kuma wĩanĩ wĩ mbesa. Kau no twĩkũne wĩa ũsu ndwĩ vinya. Laisi mũno. Glovu. Cyrus Kiilu ethĩa twasomaa ĩmwe Kaloleni Boys. Yes, Cyrus Kiilu ũsu twasomaa nake naĩ na ũsu wambatĩie ĩtina na B plus, twethaa kĩlasi kĩmwe. Naĩ mwalimũ oyu wa secondary. Nĩwosaa kĩndũ we? Aĩ sawa, aĩ sawa. Kwanza physics. Aendelee na sio. Edwin Kisungu, isu ndeto sya ukweli ututi. Twasomaa ĩmwe Kaloleni Boys etwa Edwin Kisungu. Edwin Kisungu ũsu aĩ na B plus onake. Na Cyrus Kiilu aje twasomaa ĩmwe Kaloleni. Aĩ na B plus mwana ũsu. Ayo meaita ma kwenyu, by the way. Immaculate Mutua, yes, wa chuma, mwina Mbiado, ndikwenda ndeto sya kĩsomo. Ũsu nĩ wa ndeto sya kĩsomo. Wa ndeto sya kĩsomo. Asa tunene sisi tuito no tutethya toke. Tutethya toke. Kĩangi. Kevo Laban neka muna ũsu gitaa. Toya kananga ũsya sukulu. Gitaa. Ũkĩte vau we. Gitaa. Anga makaro ndizo mitandika. Nĩwĩsĩ ngitaa nĩmĩosa ara. Ngitaa kwakwa ĩthaa nĩ toke yani. Ndinyusaa lakini ũyĩtwa nĩvo. Kau. Yaani ndakũnaa lakini. Ndikũnaa lakini ngamĩthĩa ĩkũnwa. Leo kama thĩinĩ vau enye vau. Esther Mwikali, ala twavika kĩlasi kya katatũ twĩkale va? Ala twavikie kĩlasi kya katatũ twĩkale va? Ũngamĩla iva anza piũ. Sisi icio na itho imwe actually. Yes. Tukapingwa metholi. Ya. Aina kweli makai vai ma confirm. Aya bumba Kaloleni. Kaloleni University. Christ wai mũthũku suku, wai mekwa lakini wavitie. But I was good in school. Na nĩ bidii na kwatasya mĩtũkĩ na alafu I was a deputy head boy. Azi. Kaloleni. Kaloleni Boys. Kotani na MCA. Kwanza twetawa deputy president. Na MCA wangu. Twetawa deputy president by that time. Na Ngai andethia. Nathi university namina nesa. Na practice my field, but all along I've been doing music. Music. Yeah. So after form 4 university, nĩwesie kwosa ila syĩndũ wambĩle syĩtwa microbiology. Microbiology nekia na practice 2 years. Wamina. Nathũkũma na kambuni ĩtawa Grass International. Nĩna resign last month, I think, ku resign. Nĩ kana nĩlike katika media na music. Ũtwasye wĩ mũsomu. Nyie nĩ mũsomu. So, na practice kambuni ĩtawa Grass International. Isu nĩ ya Chinese. Ĩ kambuni ĩ na branch na Africa, and I was the chief consultant. Chief consultant. In Africa. Wana na Kĩsũngũ? Ii. Biada. Wana na Kĩsũngũ? Ngagwene na Kĩsũngũ ĩtho yĩu wothe. Iji twanena ũvoo wa biology, kĩla ngũlilikana nĩ ndilikana mitochondria. Mitochondria. Nĩ mito. Ĩsu ti energy producer. Mitochondria. Mito. Ale ya nĩ mitochondria. Na yako Thomas Key. So I majored on non-communicable diseases. Isu na deal nasyo na human health products. Isu nĩ ndakĩtalĩ kana mwanzo. Yani, you, by that specifications, you can do microbiology, ukathi lab, ukathima maina maumo. You can do biotechnology, uende kwa KEBS. Aki mayereka zuba usiji malatete. Usiji. Ai, kwe waete kaini ndwe kwa matilio. No, ni yo. Kindu kithikana. Nisa kana wazi ndalo kana wakazoba kau. Eh? Okay, what do you think? Mundu alomba lanzieta. Alomba lanzieta kauzo. Weke ya hote kidogo, ndo wana rongi ukete guzwa. Ta, ũkatila. Nyie vai, kwanza nyie na wandi endaa sivitalĩ nũndũ wa kĩu. Eh? Nĩ kaĩsavu we ndũtonya mbalasi kaĩndũ kaka inevĩte ũkalike kĩndũ kĩtwaĩwa mũndũ. Kalo ka matilio, matilio. Kwanza vanesie nakosa kapita kai. Ese mbinya biara na gwe. Ya, mwekani ngosi ya masomo, twekanie nasyo. Twekanie nasyo, twekanie nasyo, ona tinene wathi. Actually, mwezo mumbe witũ. Mwana ũngĩ mbea wĩ mũsomu na twĩ o ĩmwe, ũngĩletye kyaũ? But nĩwĩsĩ kĩsomo kingĩ ti kĩseo. Eh? Ndienda kũkenga. Na nene unzia lakini no sawa. Ũndũ ve jamaa nĩsĩ twaumie iti ĩmwe. We athiĩ ũtwĩka ndeleva. Oyo kĩveti kĩ syana ile na ng'ombe syake akĩtonetsa. Vai tofauti. Vai tofauti ne. Vandũ kĩsomo kĩandĩkaa va learning. Bidii nĩyo kĩla kĩndũ. Bidii yo kĩla kĩndũ. Kwa enda ũmbeleze, va ũkuma sukulu, va wamina university, nũnamba kwina kĩndũ? Actually, wathi wa mbee twarekodile nĩ form 2 wa gospel, wetawa Yesu. Yesu, Yesu, shuka tufanyie favor, juu baba naona tukiangamia. Shuka tufanyie favor. Wanafunzi wanaacha shule, wanavuta bangi. Ndikwatie syonthe. Isu nĩ form 2. Onakwa nayo mwini. Nĩ form 1 veka muna andikite ka, "Twashughulika sana usiku na mchana ili drugs kupatana. Tatizo lako bana, unapenda kujifanya." Ukivuta bangi na marijuana. Na ndiye sisi ndio suka na yenda asi ndugu. Ni naona asi ndio ndugu, mno ni yenda ti ndugu. So that is in high school. Na twaanwa na Ken Bizo. Unaona? Ken Bizo no wasome Kaloleni. Ken Bizo was my desk mate, uno tu ile. Ken Bizo msomo. Ken Bizo is learned. Hata Ken Bizo amefanya degree ya mass com. Yeah. Ni mtangazi. Lakini ndiye studio. You Ken Bizo twekala desk mate. Yu twa record wathi ũsu twoka twaana, nũndũ nĩnathi university nake alika college, eh? Alika college. So twaana, twesa ũkoma nengĩ nĩ third year. Ambĩa kase nĩnalikile wathinĩ. Saa isu nĩwaina na kasolo. Ngai wakwa, wethĩa nĩwashika. Ngwenda, ngumĩtye vaasa, naiwe ngwenda. Nongĩtwa, mwaki, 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 sijui nini. Na vangi wetwa kĩmena, kĩmena, kĩmena nĩ kyake. Masati. Masati. Wĩkala ngoni, wĩkala, this is my wedding day. Ve kangi wetete kekwĩtwa mapepo. Kipenzi changu. I've been loving, loving you. Alolele no mapenzi we. Ũsu Ken Bizo. Twakomana ĩngĩ third year. Ambĩa kase, nĩnatangĩiwe tũlike gospel yu ĩngĩ. Twasyoka vo. Watangĩwa yu ta mũndũ. Yu wethĩa nĩ mũtangĩe nĩ serious ngũthi crusade and everything, eh. Kĩla kĩangĩ. Kĩangĩ nĩnatuliza. Navoyewa vyũ nĩngĩ madhabahuni kabisa serious. Novoya kĩkauma. Ndiĩsĩ. Navoyewa yu. Okay, kuma wavoyewa nginya ũmũthĩ mwakoma nakyo. Ndikũelesya. Kĩkyo kĩmbĩthĩa tũikomana. Watangĩwa ĩndĩ yu wa mboso. Twa mboso vanga, takũna mpaka mbathi isu ngũtavya syonthe. But, weethĩa yu nakwa yu, nĩnambĩĩa kwĩw'a thĩna. Nĩngũthĩna mũno. Nĩkĩ? Nĩw'a ndeũndeliver in terms of, yani, message ila ngũkwata sya music. Nĩtatwa practice in the Bible. Sikalea. Nona, nũndũ ve wathi nainĩte wĩtawa mbee nthĩ ũkethĩa. Ona ame asu methukĩĩsya membea, athi, no, ĩkinya nĩ ya kĩvaa, lakini ti yo. Ĩla new'aa nye nĩyo nthele, kyo mwona ona mĩkinyĩle, mwĩsĩ nesa nginya mĩambĩle, aindya e ngoma kwanza ndemũmile, nesa kwata kyai kya nzele, na satani ngona nĩ mũle, nakumbũka ndeto sya sũsũ, maisha mengati ta ngwasũ, na kuma vu ngaeka nzasũ, nĩvo ĩndĩ ngamwosa Yesũ, kuma natangĩĩwa. Nĩnĩmanyĩte kwa Yesũ kwĩ mũyo, kuma namwosa Yesũ. Thĩna nĩtiĩte nakona te kũmi mũyo ũtũaa va, na yu namũie nĩ mbendei. Kĩndũ kya mũna. YouTube. Ai, ai. Is it gospel, bro? Eka ndose mwana namba ũtambũa mũndũ ũmwe walika nthĩnĩ wa studio etawa Jeremia. Yes. Jeremia nĩ jamaa kuma Mombasa. Na nona akwete kaĩndũ keũ. Na ke kĩndũ. Thank you so much. Mũnae twatambũa presence yaku. Imagine, yu vau nĩ gospel, eh? But wethĩa, no. Na nĩ bado ngũthi kanisani. Na you know, ũmanye mwana, mũthenya ũmwe nĩthukĩĩsye letio. Wa thanthatũ. Station ĩthaa na kĩvĩndĩ kya Mbenga. Neew'a ndomeo. Syĩmũ? Ĩĩ, syĩmũ. Neew'a ndomeo. Neew'a ambia waya. Keng, keng. Mayatigile meli. Ukiwa Mombasa, mimi niko njiani. Nenũkĩte tũthame. Kumbuke meli. Penzi uliyonipa. Tukiwa Mtwapa, bichi na kutwithamba. Nĩũmisi sana. Ngone yakwa Emily. To ndiũwenza. Eh? Ndiũwenzwa. Ndiota na kutwithamba. Kaziti Emily. Nĩngũka tũthambe. Ndũmanthĩe katemo. Katemo. Kaũthi kũthamba. Katemo. Ũkwenda nũsamu twĩke wa. Kala kela kovete. Ko baba ma. Na kayo baingi ba ma. Ma. Yes. Katemo. Kaiti ũndũ w'onthe wangavũsya. We. Yusu. Ũsu nĩ ndomeo, namwĩw'a. Anengana namba yake ya simũ, tatata, noosa. Nĩ university by that time. No ninĩte gospel nini. Kwanza nake yu kũthũkya ũvoo wethĩa ekala Kayole. Nakwa nĩ university nekala Kayole. Nesoma mantha sio mwe namwĩa, "Bro, nĩngwĩw'a nĩtonya ũlika Mbengani." Ambĩa vai thĩna. Na wethĩa no kũvanga syĩnze. Ũu wethaa nauma kanisani, ĩa wĩo, nĩ ndomeoni. Mwakati Ngai kũya mbendei. Ĩĩ. Mbendei. Ndenzi yake ya mbee. Feelings ya kĩnze. Kwanza ambo ndambwa mũno ambĩa mwana nũndũ wĩ mũsomu. Enda ũkambosea mbesa ambo ndwathũsi mũomoni. We. Ambĩa yu. Athũsi mbeve mawangi malika ama kuma ngiri cha thengi. Makambosea. Twĩva. Mwana nĩkwĩa ĩ. Kwĩsosolo nena cha thengi, nakyo kĩtũmĩkaa. Etha, yani nĩkw'a ndiũkũmĩwa mũno. Lakini yu nĩw'a nambĩa belong somewhere. Kwanza yu, anengie ngitaa ya mwaki na kwaro. Yani, ngona andũ komatambene. Nguĩte ngitaa ya mwaki. Maembea ngũnenga mea hii itoangi sauti mchana. Hii lazima uconnect. Hii lazima uconnect na speaker. Sasa tu, hatuwezi haribu energy. No, saizi mwana na ndiye. Ndwezi waya ũla mũnene na ũla mũnene. Sisi mwana wangi nguĩte ituĩkĩte waya ngũle hiyo tu no ndũkũnea nĩ ndwĩgua. Na mwana na ndiye kana bwe. Ogi anengeze no kuna kwa rezi iti. Ũsu ti ndomeo yu ambananga. Na twakwatiania na ndomeo. Na twalika mĩkondonĩ, na nye kanisa. Nekala ndomeonĩ. Na yu nooka yu ethe. Fashe kwa kube, no, ĩvinda ĩmwe nĩyavikie watia kanisa. Ĩ, piũ. Ndomeonĩ. Nathi ndomeonĩ kabisa. Wethĩa yu twĩpanga ndanzi Mombasa Road yonthe mpaka ĩkũtha mpaka Kitui. Ũyĩkata kwa ndome. Nĩ mũomonĩ. Ũkakosa mbesa? Yes. Kosa mbesa. Na kũtembea na star. Kwamba ndavya ĩ. Ndanzi syĩ mbesa. Wosa. Syĩ mbesa kwa ũla ũkwosa. Mwene no ũmĩaa saa ingĩ. Nũndũ nilikalaa ndanzi tandie no kwĩthaa syaĩ ĩvole. Ndome pole. Ici nĩsyavĩtie lakini. Ĩkũtha. Eka ngũtavye ĩkũtha no ĩwe. Nake ndome nĩwĩsĩ nũsũngĩthasya. Asũngĩthya nesa. Mwana wethĩa, mbai iveti syoka ĩndĩ nayo wethĩa syoka. Kasolo kake. Wethĩa no ve kaĩndũ kũnake twa kobel. Tu, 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 tu. Akathelete. O vakalako, no na mwana andũ matuma laini wena kuma kũũ na kũũ, akianga. No wethĩa ĩkũtha. Andũ tita methaa na noti. Wethĩa makuĩte silver nthei. Wethĩa silver nũsanĩkĩte zaidi pokini papa. Mbesa isyo, noti isyo ngwĩta. Na ndome ayuma stage ambĩa ĩ. Ii coin nĩ syaku mwa. Isyo syaĩ mbingĩ mbee wa ino. Coin nĩ syaku. Nake ndesĩ mĩthoko yĩku. Ambĩa coin nĩ syaku nĩngĩ ndwĩvange. Kũkwĩ mũsala. Ataona kawotema. Ataona kawotema. Aume no mwĩso ote. Ambe yo nĩ kwakya ndia kũũ kwa mbũi. Akitio icio. Mai mantha kĩla meũnyete. Nĩyo kũũ kwa mbũi wa ngongi. We, ndomeo, pole, ithuĩ twĩ nondu. Twĩ nondu. Lakini yo ndanzi ya ĩkũtha. Ĩkũtha. Nĩnaong'ee. Wothe iwe. Lakini nĩwe watumia ũye wa nũndũ waisie coin. Coin syĩthaa mbingĩ, by the way. Ambe yĩ coin kala syo syaku. Kũi mũsala. Kwanza, weza ĩthĩa twakwenda ngande. Kũingwa mũsala, ndio we nono kũingwa. Lakini naku kete kwĩvũmĩa mũno. Na mwana nĩ asya mwokamana mwa. Etelo gwe. Ici nĩ ndanzi ya ĩkũtha na ndomeo. Na twekala, na yu nooka, sio ũmwe nooka naandĩkwa nĩ mwana wĩtawa Kifalme. Mwana nambie noka studio ndiye. Katula jamaa thabuni. Ĩlo thabuni nesa. Wesa ende oko koridoni. Ũsu tiwe, ũsu nĩ mune wepo. Ũsu nĩ manager wa Ũtuti. Wathi wakwa ndina approve ya word by word. Mtoto wa Kifalme, big up. Na nda approve yake beat. No etha ninde beat nzeo, lakini message kĩla nĩandĩkĩte u. Alea, wathi ũsu ũtĩ yavu. Yu mashambiki kĩla mwĩw'a ndimũselesya, kũlasya ai Kifalme. Kumwa akomanie, aume kũtha. Ĩ, na ume kũtha, o nditembea, India so nĩminie campus. Ndikwatĩana na ndomeo tũkĩo ndanzinĩ tũkasyoka, o. Navika Mũlolongo yu. Ase ũsu ambandĩka. Mathangũ store, kũtila mathangũ store kwake. Ũkw'a vaa ndigiri saa ii nĩthi o interview ngeka. Ai kĩndũ ngona nesa. Ũkenda yolo kũna nĩwamantha wĩa. Na yuzi wa mweza iwe ndina. Bai wathi wa Mũlambezi wa Mũnyonyezi ũshikĩte vibaya. Wa Mũlambezi. Nakwa nambĩa ũina Kĩkamba, wa Mũlambe wa Mũnyonye, kana veithi nĩ vata naku, wa Mũlambe wa Mũnyonye. Ambe mwana wathi ũsu nĩ waku. Namwakia Ngai. Ambe thi ũkarekodi wathi ũsu. Mũlambe wa Mũnyonye. Ambe nenda wandĩke mbathi syana itatũ, ngũĩvĩa studio, kĩla kĩndũ kyonthe. Namanya mwa ũũ akĩta ũvika. No mbathi nĩandĩkĩte syana ũu. Na ĩvinda yu ndina ĩsyĩtwa nĩyĩtwa ambulance. Ĩla ambulance tu. Ĩĩ, o ĩla ambulance. Yu navika nambĩa kwina mbenga nako nĩyo mau wakwa simũ ambĩa katse nĩwĩsĩ ũsũi waku ina etawa Wandi. Ũmau waku ena simũ? Ĩĩ. Kwanza ya ũvala. Atoe. La kolo ndeka sema. Atoe ayenda mbesa. Nilikaa kũũ. Lakini wamũtũmĩa. Ĩthaa na kaĩndũ ka kwosa yake. Oh. Wala, ndiũkwĩw'a. Ndiũkwĩw'a. Lakini syalika syo syo atũma silioni. Silioni. So, ũmau wakwa ambĩa no ũthaĩwe na nini. Nye nathi nonana nase. Vau nĩvo maĩkũna syĩndũ syoo mambĩa mwana. Enda ũkamatute. Mwana, enda ũkamatute. Kuma ũmũnthĩ wĩ ũtuti wa kyũma. Kuma mũthaye. Ĩsyĩtwa nanengiwe nase. Anekala mĩthenya 14, ndakoma na mũndũ mũka, ndamũvũsya. Na ndaiwa ndimwenda, na nekala mwai ũmwe ndathamba. 14 ke mingĩ, ũkwete. Ani 14 ke mingĩ. Mũno? Yana wiki ilĩ. Ĩ? Mĩthenya 14? Kwani kwa tuta. With no food. Ah, bro. Bro, no. Food they don't get. Ona, vau nĩvo naumisye ĩsyĩtwa, asayani asu. Kwamba ũtavya kũthaĩwa wathaĩwa ata? Kũthaĩwa nathaĩwa, andũ mendaa mamanya Kĩkamba kĩ kya kũthaĩwa kĩthaa kĩliana ata? Iya mbee yokie wethĩa, nyie nathaĩwe nĩkwatanĩw'e na kũtuw'a mbanga. Kũtuw'a mbanga. Nũndũ okie wethĩa yu, kũkuma gospel kũkĩlanĩlya, vena itu ila ũkwataa isanga ta mũndũ ũkethĩa. Yesu nũkwĩta. Ũkethĩa mbesa nũkwasya, nakongwa navalũka na ngalĩ, kĩkongwa ĩmota. O, wĩthĩa nĩ ona. Ma spirit ma ndo. Ma spirit, ba, ũkethĩa, ve kaũ mingĩ mũno no nĩvangie mĩvango. Wethĩa sio maendie, na atwie vula, kathuma, akua. Isu wetaw'a nũũ yu? No mau. Waku? Ĩĩ, na vaĩ naume wakwa. Naume nĩ ango. Ango? Ũla ũmũtambũĩte. Amũnenga suka. Amũnenganie syĩndũ mbingĩ. Oyu no mandaĩte mbũi. Nĩwathi kwĩkwata, iwe wĩkata? Natoka kũndũ kĩthekanĩ. Nakala ona nze, izi nini thiũka ine, rrrr, tũzũĩ. Kwa hiyo ona ndiwina ndiĩthaa na wia. Mũndũ nũmaĩwa nĩguo. Aya, ndyauma yo. Lakini kw'o mambatie ngethe. Ngethe nĩneeiwe nĩtaanĩsya syo vandũ va syumwa ilĩ. Ndũkatate, ndũkatate. Ndũkatate kwĩw'a na kwĩsilya. Alafu vala twaĩ, naendie kĩlomita 20 ndasisye ĩtina. Ti me mashariti. Ona wambĩta ũtuti. Aiye, ambulance. Focus. Focus. Mwendete. Wathaĩwa, watuvwa mbanga. Natuvwa mbanga. Na maũndũ makwa mesa. Na kuma vu na mothaĩwa ou, natuvwa mbanga. Abnormal. Nakũna. Abnormal. Kwamba etela. Before abnormal, ve tũsamũ twe tũmũsenzi tũngĩ wa. Tũla twa comedy. Tũsamũ tu, peka, akavoko na akavoko ka sijui. Ũkomie na neo, neo. Oh, oh. Kwamba kakũna, ndũkalilikane. Kauli ka, kwamba katumia manyika bae. Eh, kau ka. Kau katumia bae nĩ ũmanyanyi. Oh, mũthoni wa mũthoni wakwa. Ĩndĩ mwawe kana kũkatrendite, kwamba kũnĩa vaya kamerani. Na aziti, "Alo, pastor, nĩwambĩa nĩtwae mwĩĩtu, kĩveti kĩna mwĩĩtu mũnene ĩ. Mwĩĩtu athi ũshaku ndakũnie maũndũ ma saania. Nĩwendie atuma ndũũ na ĩthe yakwa ũ mwĩĩtu, na mavasya kamwana. Na yu kĩndũ kyu kĩilye naĩ pastor, nũndũ ũũ nĩ mwĩĩtu wakwa, na asyaie na ĩthe yakwa, kwoou bado no sister wakwa, na nĩ mwĩĩtu wakwa. Na kana kaa ũsyaie, na kaĩlombĩta nĩ ũmae, lakini bado nĩ kabro, nũndũ kasyaiwe nĩ ndati." Kwoou weethĩa, nyie ndina ũmau yu, ninyie ũmau wa ũmau nyie mwene. Mwana kĩndũ kyu kĩyailye naĩ mwana. Na kĩndũ kyu nakũnie nĩ. Idea ilitoka wapi? Hiyo idea ilikuja, nethĩe tu, ve wathi, ve ĩtawa ata? Reggae, ĩna wa my own grandpa, I'm my own grandpa. So then we are my own grandpa. Neka masavu, how can I be my own grandpa? Neka masavu. Hesabu we, wasovya. Nasovya. Ka relation, kũndũ katwa nosyoka, ngethĩa ndena ũmau. Wethĩa no kĩndũ kya mbee, ĩthe yaku. Atwaie mwĩĩtu wakwa. Atwaie mwĩĩtu waku. Ĩna maisya kana. Maisya kana. Kana kũ nĩwĩsĩ, nĩ ka mwĩsũkũũa, lakini bado nĩ ka bro, nũndũ wa blood. Kĩĩ, kasamũ katembea. Kasamũ katembea. Nasyoka nakũna kangĩ ka mũthonua. Isu yaĩ idleness. Isu yaĩ idleness, nekala o mana. Ĩla devil's mind. Ĩla devil's mind. Ĩndĩ vu nĩvo kyaumĩlile. Hello, mũthonua. Yu mwĩĩtu waku oka kuĩ, ndiendaa nake oka ũkũsyuma ilo nakwa nĩthi ũendo. Syana syaku wĩsitĩtwe kĩmia, nako kau kashika. Katembea. Katembea. Wenthe andũ metũmania tũsamũ, tũsamũ. Metũmania tũsamũ. Tũsamũ tũkoka, tũsamũ. Na nĩwĩsĩ vaĩ mũnayo ngeo nakũna kĩsiko wa maũndũ. Ĩla mwana ndua lazy nini. Vaasembanĩtw'e. Koka kaisembe, koka kailĩkya, nĩngũka kalika kĩsiko. Ve mũnayo nakũna kĩsiko wa maũndũ. Kĩndũ kyu kĩvyũ mũno. Na mwana ũsu namanthia mbaĩ, andie syaendia. Andũ aa mekaa syĩndũ nzeo mayoneka. Nĩ Shujaa nĩ etambũie na yasonga. Kĩndũ kyu kyaĩ kĩvyũ mũno. Nĩ Shujaa nĩ etambũie na yasonga. Tũsamũ twĩthĩte tũpewe mũndũ ndũkũeleeka. Ndũkũeleeka. Wendeesye kyaũ? Lakini abnormally. Abnormally. Abnormally nakũnie nũndũ wa mũtai kakwe. If you treat this disease normally, it's going to treat you abnormally. Abnormally. Yes. Nakwa nũndũ nĩ mũsomu. Vau natũmĩie mind. Kwa kuna ka chorus kidogo. Nengana mama nũndũ watũmĩie mind. This is dangerous, makaetwe nĩndĩkalanga kyavole. Nũndũ mo masavu wa mĩvĩtya maisha meũkua abnormally. Kĩndũ kya mũthemba. Yu neekie masavu noona ũndũ mũtai ũkwasya, it applies in many other aspects of life. Ũkesa kwĩthĩa ve mĩrembo ũmĩosaa au normally. Na mwishowe, aĩsa kũkua abnormally. Kwa hiyo you need kwĩtha wĩ careful. Kĩa Ngai wanenwa. Carefully. Wanenwa ũu. Nũndũ nũsitũka wĩ sponsor ũikova. Nũngwatya. Kana wĩ mũndũ mũka wĩvũa ngũĩ na ũme, ũkesa ũsitũka kĩtimba kyathelile ũtiela kilo 20. You need to be careful. Wĩenda nguma itũ manthaa kase. Wĩthĩa wenda nguma ta ukimwi. Wenda nguma, yani. Wĩthĩa wetwa na ukimwi. Na wĩsĩ, na corona. Na ngemwĩ nĩwĩsĩ nĩ kũvuma. Ngemwĩ ũte ũvuma ndwĩkw'o, bro. Tũtakuwa tũkwĩsĩ. Alo, alo, thi kanisa nĩkethia andũ. Na twĩna aeni. Wetawa Ũtuti wa Chuma. Kuma ka. You know. Kwani kotaka sia iko. Kwanza mezio ngũlĩ, kwa wini aikune. Ni aikune. Ini awe mwini wako mama mashambiki mo. Awezi by the way, angotavia kĩndũ kĩmwe ũtesĩ. Wini aikune. Ewe, angotavia kĩndũ kĩmwe. Kaĩndũ kwina akewie na sama, aikũlya mwana wange tio studio. Lakini mũndũ ũla ũkũsukaa, nĩ mũndũ ũkwĩsĩ Ngai. Wana nzukũ syaku kethĩa nĩ syaku, lakini ũla ũkũneena ti tawe. Nĩ mũnyanya ũkitaa kwĩtha ndioka in another form. Amo, aso wĩtha nĩ Facebook pseudo account. Kwanza ve mũna wĩthaa Facebook ũkongera, no na arege kĩveti kyako. Akwĩsĩ nda. Yaani ambĩsĩ mwana mpaka vala ndindie. Na mũthenya ũngĩ nĩnauie ngũa ya yellow, mwana naona andĩka Facebook. Ti ũsu na kakũla ka yellow. Nĩnakũlya ĩĩ. Yu ngũa nĩũwie ũtukũ navika nyũmba. Nĩendete wĩanĩ. Yu yatw'ĩka yu nĩ. Yaani, kana ũtheka ũkasema ve ĩkai ovu nyũmba ĩkalaa yũkonge. Na wa kweli mũkambe wa neni asya kava mbĩela, mbĩela istoni yo nthũku ĩla ĩkĩthekanĩ ndiũndũ. Ĩkĩthekanĩ ndiũndũ. Nĩ istoni ĩkwĩw'a kĩkĩendee. Ĩkwĩw'a maglobu nũsu ĩkatala. Mwana yo konge akotindie naku. Yo konge atotindie naku. Ma Facebook, mwana. Mwana wa Facebook. Konge wĩtawa akati ka mwete. Ve mwana ũkwĩtwa Mũthoni Ethei mũna. Mũthoni Ethei. Mũthoni Ethei mũna. Ve kaingĩ, Mwalimu, okay. Mwalimu, mwalimu. Wa kũvandũa. Ve wa kũvandũa. Okay, lakini amwe nĩsĩ ũkomana namo personally, matesĩ kana nĩ mwini, wambalesya, "Tinye nĩĩtangania." Yu akakonga, nĩ mwosa vu, ngamumya mau mao. Mũtĩsya wa Ngai, nĩ anywi ma ngũi, mba mbenga nĩmo, nĩvo kĩsevenĩ nenyu, na biado ũiveta drama ĩsu vau ngote tũmi mwilĩle syĩndũ vo. Mboya ii nĩlike mbunge, nĩmũthooe ngovia mpya. Kĩla mũndũ, mwelĩ. Mheshimiwa kũnwa moko, twa mũtĩsya wa Ngai. Yo thĩna, aheshimiwa mendaa me sawa. Lakini alikaa naĩ. Wa mwĩw'a etaa aũme. Ĩlũmĩte kĩndũ, ĩlokethwa. Ikula sya ũme wa isyo. Ĩlũmĩte kĩndũ yĩkakethwe. Kũlĩwa na, bro. Asie ũkola mũndũ, ũkola mũndũ, ekyo, ate mũndũ ũmwe, ũtekyo, ũtekyo. Lakini ve chuo kya ĩla nĩtambũa nĩ kavaa kũselewa kwaka kũte kũselewa kũtwaana. Aneenie kyaw'o. Kava kũselewa kwaka kũte kũtwaana. Kũte kũselewa kũtwaana. Nũndũ avangaĩ waselewa ũkethĩa na yĩngĩ ĩseleeta ku. Andũ ma mũsyĩ ala mombĩaa ndiakĩte. Kava kũselewa kwaka. Kũte kũselewa kũtwaana. Nũndũ avangie waselewa nzaĩ ĩtwaa, ndiĩsĩ no ĩng'oi, no ĩng'oi kyaũ. Amwĩthukĩĩsye neew'a enosya nyie. Mũtĩsya wa Ngai, andũ ma mũtitũnĩ maũnenge kĩvĩla. Yes. Na tafadhali. Akosa kĩvĩla tũmũne drum. Ekalĩle. Kĩla kĩvo siasa syĩ mathalo. Sika, sika, sika. Andũ kwanza toka ũkaziĩtia na wĩvalũka. Mũtĩsya we, akwalũkile ve solo, ya vau. Ve solo evula. Avu twĩsĩ ve andũ angĩ mavalũkaa na mathalo ũkethĩa na kĩtuo kĩla ũnakũnĩa, vaikula yake. Akenda Maria, no avalũkile mwana, mwana, ve solo ile ngita, mwana, Ngai. Alafu avalũkile kansala ũkwĩta ndawa. We. Vai vathũku mwana. Ĩyo kuma sũmba kũla ĩyo waive na avalũkile ve solo kamwa vule vau. Lakini thĩna wa waiva nĩ wĩsĩ kyo. Ndi ũkonga. Ona o candidate yĩsyĩtwa. Sina kĩtio mwaĩ. Ikula. Ndeto wa mwaĩ waĩ. Asumbwa, ngoma sumba. Anyway, tũvetake no, mwana wĩ ngewa mbingĩ we. Yue, twĩ vaa kwa Twĩ va Abnormal. Abnormal. Yes. Kawathi katembea. Abnormal ya shika. Ĩsyĩtwa nĩ ĩvo kana ndivo? Ii, ĩsyĩtwa ambulance na Abnormal. Ũla waĩ kavala nũyũ. Abnormal yo yokangie wesa kwĩthĩa ambulance. Yu tuti. Kũlya kũlya ĩmwe tũndũ stupid kwanza. Yu kĩla kyatuma mbee ũlikwa wathinĩ nĩ wĩto wa kwenda ũkina nĩ kĩnengo kũmantha mbesa. Nyona kĩla kwawa nĩ wĩa. Kĩla kya mbee. Ũkwona wĩkala kĩndũ kya mbee vyũ nĩ idleness. Na kĩndũ kya kelĩ kwona mũndũ. Yani ndienda mbenga. Yani kwĩw'a nĩvataa mbenga na neethĩa yu. Yona navangĩte kaa kaiti. Onetha kaiti vau mbavu ũkethĩa nĩ nyũmba. Yoka kũnĩtwa mbavu. Vai thĩna. Na nye by the way, wathi wa moment. Twasye, ndwaisua kĩla wenda. Nye ndaisua kana nĩkũnĩte kĩshii kĩu. Lakini ũndũ wela message, kashika. Kashika nasyoka ovo ĩngĩ. Nooka na ngũkũ na njũkũ. Ĩla nĩ true story, eh? True story. Ngũkũ na njũkũ. Twelekye ngũkũ na ngũkũ story isu. Tunengete story. Ino na yula navumie nũndũ wa ũmau wĩ sijui nini. Neetwa redioni. E mũrembo wangu nĩ yesimu. Kale mungi. Ona nĩshikie nini. Twakomane hapa, Mlolongo. Ngaleka? Eh? Ngaleka? Ba. Wazia Ngaleka? Eh. Oh. Ulonge. Oh, ola murembo, nakwatia. Nakwatia. Na wangu ni azimu ambea, nũndũ wa one, two, nionie wĩ sawa, andũ eke tũkomane o ka date. Nũndũ wĩ mũsanii nũvumie. Can get some coffee. Ningĩ nũkwĩw'ũka redioni kase. Kũve thĩna, ningĩ kũve thĩna. Ningĩ, ningĩ na wa mũndũ. Nyie namwenya nũndũ nyie nĩnĩsĩ base sya Mlolongo, nĩnĩsĩ vala. Nĩnĩsĩ vala kĩla kĩtesawa ngili ndonya ũkwosea na 10. Ndũkũka tũthi. Nona. Ketha no mũzinga wa 4000 no nĩsĩ vandũ ndonya ũkwosea. Ũua wa ndatĩka 5 wa silingi 30. Wĩthĩa nokyo lakini ngĩũkũmĩsya. Namanya woka na kambanjeti kĩla nĩnako nĩvangĩte nĩko tũũtũmĩa. O mũrembo woka, woka. Wambonethya ĩw'o ũendaa mahoteli aa manene ala me vakuvĩ ya lelo. Nona yakwa nĩsĩ twĩlika na twĩlika mpaka ũsĩnĩ. Phase naku. Naku phase 3 ũsĩnĩ tũng'oke naku kũndũ. Athi, etia ngũkũ na wanya nĩ otũ njũkũ. Etia ngũkũ? Etia ngũkũ. Etya ngũkũ namanya ĩ sawa, ngaũkany'a, ngambĩla ĩngĩ. Nakwa namwĩa ndweke nonzekela ivo vaa nza ĩ. Nĩwĩsĩ nĩ wa mũsanii na no twĩkala o tũvĩte eka nonzekela ivo. Kũkĩla. Eka nĩvye tweleanwa. Kũkĩla. Bro nasembie. Na navosie simũ vakuvĩ mwai. Ona yu madam ũsu we. Ũkwĩ ndĩ visa va atiwe. Ũkwĩ ngũkũ ndĩsawa ovyo ovyo. Na nĩwĩsĩ. Ngũkũ yĩsawa ũu. Na wĩsĩ kasila iku nĩke tabia nthũku. Akamba kwa katila u. Menda wing. Wĩtawa wing. Wing. Tako. Akaambia tako nye. Ombola. Na umesema kweli saizi, wapi? Saizi ũtuti wa chuma no ndambo. Ati twaumĩte mwangu matira sie moyo. Aziũlĩtye ũzũlya. Kaose mindo ayo. Naona aenda, mamina ngũkũ ona akathambĩa moko mwana no iwa nzaa. Ndanamina ethambĩa moko. Nioshe. Laiti akatokomata so. Ĩtako mwana ongalĩ yonthe nĩ ĩtoka nĩyo yũtuĩka kĩw'ũ mwana ti yĩũme. Halo, ndiwĩte naĩ kĩaka kĩaka. Ndiwĩte naĩ mwĩka au nĩ nyenyu. Ĩndĩ nĩ bro nĩ kwĩa kũkĩla. Nokĩle mwana ayo nathi. Wesela kwa kĩvalo. Ũmũnthĩ ekala o ew'enda, endũmĩa message, ũtutiwe ni mjinga sana. Na yu twĩ na mwaka na kĩndũ ĩlĩ ĩtatũ. Ole, ayi message ya kote tisi engewai. Kwani nĩ igwa wa ĩvie mbĩlo, ndiĩ tsa ĩveiwe nũndũ. Nĩngĩ ndieleetye ũvu wathini. Na story syake nenga we Nduku ĩ, Nduku wa ndavasya. Nduku nĩ ngethe ĩngĩ ya mũna ũngĩ twĩ ndũĩ wa Mboya. Taje Nduku mũkamboya. Nĩ Nduku mũkamboya. Twamelesya kwasa kwa rwazi Nduku wa Mboya. Ombeleasya kana yu ngethe ĩsu nĩyasie kũĩva mbĩlũ. Lakini wathi washika na uo. Wathi na uo washika nũndũ wa ka video bado. Ka video bado no ngalama sya kĩfalme. Saizi ti ũtinde ngambia kĩndũ. Ai, ko numia silingi numia vana ndineso. Nwezi vile unathambasya plot ngaĩvwa 4,000 kwa mwai. Na ila twesieka masabu na vala nathambasya plot nethĩa ndaĩtwa myei 6 ya ũthambya mana. Nasemba new'a mwongo walio mana. Imbalance. Wathambasya plot va nthĩnĩ kana nza stairs? Stairs na balcony. Na mwana wa kwĩtũ sileki ndũngĩ tumala ndĩthĩ nyũmba kwa kwĩthaa ndaka kana mwana ndaki. Akinangĩte na nĩw'o nthambisye. Vau nĩ ngalama syonthe. Tũkĩ tũyambothela twatwaĩ. Nko. Kĩambia ndaka. Sasa unaosha asubuhi hivyo, kwani hauna kazi ingine? Saizi nenda saa 10 maikamba. Mbona hamwoshangi kama hatujaamka? Mwana wa kala ka ntharũ yu kethie na nĩkĩte vulana wa kambi. Na si utumie hii mopa. No nĩyo Sunday best. Masile ikwini. Nasembie natia wĩo sivo. Kũ, ici syonthe nĩ kĩfalme. Video, kĩla kĩndũ kyonthe. Ambao tambwa kĩfalme. Kĩfalme etawa Shedrack Kyalo. Mũnao nĩ ũtambwĩte mũno, na nĩ director, nĩ manager wa ũtuti. Kũla kw'onthe ũtuti wendaa, nĩwe wĩthaa esĩ, na nĩwe wa approve ya wathi wakwa. Bro, osa ndaĩa syonthe, ta mũndũ, nĩnĩw'aa ũimbĩka nesa. Na ĩtunĩ ve mwana waku, nĩwe mo wĩthĩa. Wĩ ũsoo wakwa. Sasa jamaa etawa Samiri Mũtũnga ombea wĩ wa mũsyĩ. Kwani Samiri Mũtũnga kwenyu vawe? Ndio siko. Umĩte myaka 8 ũtenũka. Wathi wenda nĩwashika ũsila. Wathi nĩwashika ngũkũ na njũkũ. Lakini bado ndwĩna kĩndũ. Bado, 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 haijakuja. After that, after that, naleketie mateso. Mateso. Mateso bado no true story. Nye, by the way, my style of music yĩtawa kombe. COMEBE. Comic benga. It's comedy na mbenga. So nĩnĩkaa masavu, nalecha wathi wa mathekania. Another true story. Oh, nĩngathecha wa ũsomethya. Comic benga. Nĩkalaa nĩ alternative tu. Ũcio mũtindo ũla nĩwĩsĩ kwĩtwa Mbengala. Yani mbenga plus Lingala. Yu nako wakwĩtwa kombe. Comedy plus mbenga. Yes. Mũndũ nĩ o comedian by nature. Ũlongi wĩna wathi ũsu nũ? Ndinamba kwĩw'a. Lakini Makato, no la nĩ Makato, Makato his music inanibambanga sana. Ambĩa kũtwĩka mũoi we. Ambĩa kũtwĩka mũkaka lakini yeye thĩna. Eh? Nakona mateso. Mateso kele tukawa komania kwa Masakũ. Paa Masakũ. Peki wata. Kwa katavika kambĩa ngũtambũĩte mũna yona we woka. Wĩthĩa nĩpangĩte. Nĩ matatũ lĩ. Nĩ matatũ, naumĩla zoa nalika matatũ kwakya tene. Ve bro wakwa ũthũkũmaa na ngalĩ sya landline. Nzĩ kĩlumi nĩ itambũĩte mũno ĩtawa Kasimu. Ambĩkya vu andeja vaya junction angũna 100. Ambĩa kase wĩve maruti 50, na nakwa nowa njũkũ syakwa, nũndũ njũkũ nĩ nzeo kwa wĩa ũla ũtethaw'a na andũ elĩ mevingĩte vandũ. Njũkũ nĩ nzeo. So, njũkũ syakwa na noka. Njũkũ nĩ yo kĩtumi nĩthaa mũyi wa njũkũ. Kwani sio kũtaa syĩndũ nesa? Ai, nĩ mũkũni asyo. Ama mbita. Nĩ paneo mbita. Kana nĩ kũlya, ũndũ nĩ kũlilye kana andũ ma mũsyĩ. Nĩ kũlya andũ ma mũsyĩ kana. Ndũreke wa kũlya mũsyĩ no kwona syana sya mbeo posti wau. Syana ibwa atakwa. Ona syana matha sya tiene. Nĩguo, nĩguo, nĩguo. Nĩguo, nĩguo. Yu mwana oka vaa Masakũ ngethe taliko chamber. Vinda yu naye oka vaa. Ta kũna ngũkũ. Ta kũna ngũkũ. Esa ũmbĩa syĩndũ isu mwene. Jesus. Era. Ambĩa bro nendaa kwona ũsu wĩtawa Tuti wa Chuma. Na nyie nĩna boyfriend nĩ mũtambũĩte mũno, I can't mess with her. I'm faithful. Na thank you sana. Kwanza ngũkũ ĩsu nĩ loya ngũkũ ya mũthemba ũsu tene. Nakũlya we mio kũĩwa nĩ mũnyanyaũ nĩkĩ? Nauma alo nĩw'ĩte ũkyeva kyu. Njamene mwana. Mũvuko ũilye ko nĩkĩte tochi. Ũ, mũvuto. Nĩkĩ? Nĩkĩ? Ũtuti wa chuma rĩte thĩna. Acho wezi nũngwĩvũĩwa. Na mwana ezi mwana na ya nauma. Nezi na tembwania mali. No koita kwe. Nĩwekata, walika matatũnĩ. Nalĩsa matatũ mwana nĩw'o aivetithekete ata. Na nakwa nĩ mũvoi. Mũndũ wa matumbĩ umĩla. Akwĩte ndoo ya matumbĩ. Na avange tũteyo mpaka junction. Namwĩa bro asante. Eta ngũkĩ. Eta ngũkĩkie ndoo, ĩ nĩ vitha yu. Ai ndoo ndieka. Ai ndoo, mwana ũcio, ndĩsĩ kana watali, no, namwĩkĩie asala, nũndũ ata matumbĩ amwe makuie nthĩnĩ. Au wangu unakata ndoo yo na ndoo yeke. Ndoo yo. Okĩkĩte kakoko. Okĩkĩte ngu. Yo na ndoo yeke. Ayo zetu yo na ya theya. Okay. Wakĩka ndoo. Nakĩka ndoo anaumĩa the river. Nasya no sawa mrembo. Nau athela. Au athela. Naku nĩwĩsĩ nĩwaĩte injũkũ. Injũkũ naĩte nĩwĩsĩ neevangĩte. Mwana neew'a mũveleki ũsu tovasoka. Ona siwe njĩvingĩte mwana. Wĩthaa yimbĩte. Ew'a. Wauma vau? Nauma vau. Na nekalanga nĩwĩsĩ bado yu naye wĩanĩ wethĩa yu music ndi mũno. Na nalika. Sasa unaweza kupata mbesa ino itaanithie we. Management ya va studio. Management ya va studio. Na akegua. Abange nĩ moyo, na akegua moyo na mũtambua. Shedi we, Kifalme Stores, boss ya mbandi. Bas. Lakini yu wethĩa yu, ũndũ andũ mamanyanga. But then bia ndongore bia kĩndũ kĩmwe, nye ndithi studio wathi wakwa wĩthaa wandĩvie kĩla ngwenda. Ndio ndiandĩka wathi nĩthaa ndiasa wathi ũsu nĩwenda ngili 50. Ndithi ũkũna, nĩthaa naw'o, nĩthaa nasyo mũvuko. Ndithi studio. Nginya bau tungine bado. Nditunga wathi. Nasya, nasotanya by the way nĩkĩtaa tunga wathi. Na ndiandĩka vu status, ala mangethi ũndũ twĩka. Ve makainĩsĩ mangũnaa o mũndũ salamu tu 15,000, 5. Kethĩa nĩsianie. Wathi ũkĩana. Wathi ũkĩana. Nĩ ngalama yumya wathi kwa mbesa. Nĩwona nzali ũlĩ kĩatwa mũtisa inyo ingi kwa watinda tambwĩte ngania. Ngania. Akakua, "Hamudela kiua. Hamudela, hamudela kiua." Wekala. Kana wekala DK, wa DK Stores. Asi. Asi. Kana ingo man. Te DK. Kote ingo. Te DK ni store. Ni store. Ende bati. Iwe makai man ndambwa kabisa. Weza ile ona mũndũ enzukuma nĩ studio. Nũtunge wathi bro. Ngili mbao nĩ isu, ngili itano, itatũ ilĩ. Wĩthĩa nesa. Ũndũ wĩsĩ wathi ũndũ wekalile piracy, wĩumya. Ve wathi naumisye andivika mũlongo nethĩa winĩte. Ndiĩsĩ watũmiwe producer kana. Wa nyanya wa fake. Awĩthĩa studio. Na wĩthĩa winĩte mwana. Kathi katrendete mũno. Ĩ, nyanya wa fake. No nyanya wa fake na story nĩ nguzito kesa wĩthĩa nĩvikĩte vandũ mwana ngona. Mabeshte me ũnĩ mess. Na ngethĩa nĩmamesĩte andũ aingĩ. Na mena nenyu kĩla ivanga mwaka ũtũminana nĩ nenyu. Mpaka mwana ũngĩ andũ a vandũ vangĩ twaũasya, lakini nona kama mũndũ mwaka kaitwa uma naĩ, nakola kwa ũsya. Syoka ine ĩtina mbuwai. Waendie kwa kaveti kũũ mwana, na kũrĩ itatavela. Katwa tũkene ĩtina iwe kena kĩkone katũumĩte. Mandionie kwa ũsya kwĩ kĩvũthya mwana. Na mwana ũcio amĩte nĩ kavi mwana ũkatema vau swa. Pakaumĩla kĩng'auo mwana ũkakachosela vaa kakĩtũngĩla vaa mwana ũkĩng'auo mwana. Na mwana kaa mwana. Wende totetheka yu. Ine totetheka. Ũvika mwana ũkatwa. Syoka nĩ ĩtina mbuwai. Ai, akailenga ayini mambenga ndaya. Ve thĩna. Iwendete kwa ũsya wĩka. Nendete kwa ũsya. Ũvume. Nĩ vume na bado aume ane minane amo ĩthĩa maindi na bado. Wĩthĩ, ndio kwete. Ndio kwa, ndio kwete. Mwana kona avuma kĩndũ mwana. Yavuma kĩndũ, lakini yu kotheka, kotheka mathiko. Ai, ni swali ete hiyo. Abati mwana wa mũndũ wa university no athi kwĩyaĩwa nĩ kaveti. Ndio design. Walika mbengani, kotalika. Sasa wewe, wĩtĩwa uma. Sasa ve mwana ũkũmbea. Ũshikithia mitambo. Ve mwana ũkũmbea mwana ndũvuma mana. Ndũvuma mana kaseba, ithaa kũvuma mana va. Kakitu. Ũyũ nakwa nĩka masabu mwana ngakũlya mbandi ĩsiana. Nembo isyo kũu itesene mwana, mashambiki mewa. Ũndũ nathũkũmangie redionĩ. Yeah. Wenda wathi wĩva? Katiboi. Maima. Katombi. Katombi. Karanga. Keni. Kilinga. Wa Maria. Katija. Ai. Ũtuti wĩva? Ũtuti wĩva we? Ũtuti wĩva? Hey, bro. Ayo vathũku. Isa isu wathi nesa kũnenga mbesa bado. Wathi nesa ũnenga mbesa bado. Ai. Wathi kwa ĩvinya? Wathi wĩ kaũ. After that, bro, nakwa nye, ye struggle ĩla nĩthaa nayo nĩ kũandĩka wathi nũndũ nĩnendaa kũandĩka kĩndũ. Wĩthĩe nakĩw'a. Nye by the way wathi nĩ kũandĩka ndũmĩaa kĩsomo. But wathi wakwa nĩendawa maimũ. Yu nĩtunga wathi even. Maimũ ma. Dreams. Reality. Nĩngonenga simũ yakwa kathi kwa recorder. Wĩthĩa mbathi mbingĩ mũno ndaina, but sikitaa kũka ũtukũ. Ũkambia recorder nzwi. Ngambia ngokĩla mĩtũkĩ ngamba. Ngambia ina ũtukũ. Ingĩ ngethĩa no kũvya. Ngethĩa ninĩte osyene, lakini nĩkĩte mbathi ndeto syakwa. Wavya maimũ maĩ confuse ala angĩ. Ũyambia ũtũke kavaa wĩna maimũ naku nĩ kũvya. Vathũkany'e kũvya na maimũ. Maimũ na kũvya syĩndũ tofauti. Wĩsa kwĩthukĩĩsya. But ngwata. Wĩsa kwĩthukĩĩsya maimũ mana iva. Nĩ kũvya. Ala ingĩ ndũmĩaa kĩsomo, ingĩ sya maimũ. Na nĩngĩ tyo. Lakini wote wa mũsyawa, nũndũ nyie by the way, ũsu wakwa ũla wakũnaa kĩthembe wetawa wa D. Nũsu wa my mom, e vaasa mũno nakwa. Aĩ mũkũni mũno wa kĩthembe. But we were so related. Ona enda, aigua na form 2. Na nalea ũthi mathikonĩ make, nũndũ aĩ na cat. Ookie ũtukũ ndotonĩ ngomete kĩtandanĩ angwata maaũ. Ũnĩ namũkie me maimbu ndatambya. Na ĩla nakũlya mami ambĩa, nĩwoleile ndiũka mathiko nũndũ ũsu avangĩte ũndiĩa syĩndũ syake sya kĩthĩo. Nĩsaa ũtw'ĩka mũndũ. Mwana ũndie sawa mwa wĩsĩ si. Itwĩtaga ũkaisya makulopu. Kamwĩtwa thĩna. Mesa mesi methaa na underground. Mũndũ mwethaa na mũndũ Maripota. Ground. Kuma thĩnĩtw'e kyaũ, kuma thĩnĩtw'e mbesa. Avika ĩkwĩa ndwĩ na kĩndũ. Na kwa kweli wĩthĩa ndwĩ nakyo. Wenda mbesa, ĩĩ. Ĩĩ, waisya ũkona na livers. Ũkona livers sya ũvene. Mũndũ ũsu ndenda wĩmwona, ndenda ng'ee wĩthĩe ndũkamanya wang'eewe nũ. Ĩndĩ nĩwe ndenda kwĩloela, wĩasyeta, wĩsĩla Facebook. Nenda kũvingũa simũ, nĩtwambone nanga na makulobu. Mũndũ ũkwĩtwa Jeremy, nenda tũvingũe simũ kidogo. Yes. Mashabiki makũlye ũtuti wa chuma o makũlyo atatũ, ndwaina na mwini ũngĩ tiwo. Nye. Kĩ. Eka ũla jamaa waku ndomeo, iko mwini ũngĩ mwakwatania wathinĩ. Kwatania. Yu aini ala angĩ tũkwatania studio. Wĩmanyia wasya? Ĩ, wasya wake. Na Kĩlole. Kĩlole, Kĩlole tũkũnĩtwa kaseti ilĩ. Isu ya kelĩ ya Kĩlole, neno nĩ ya yu ngũthono. Ngũthono. Ũinĩte wasya vu? Ĩ, wasya. Ti kũthoka ngitaa? Aji. Na ngitaa ũthokaa ĩva? Ngitaa ngũnangaa rhythm. Rhythm. Na solo no nende. Wambĩĩa vu? Yes. Wamina ũmanya maimai. Mwana yu eka ngũtavye. We no ndomanya ngitaa. We ndomanya ngitaa laisi. Mantha na ndomeo. Ndomeo akitaa nzolela. Yo, na yosa ngitaa endi ya nyũmba na yumya tune. Akwekea tune. Aingũnĩa. Tundunde. Tilelo, tundete, tundete, tunde. Na ĩnĩ rekodia, na ĩtie umya tune. Na ĩmbĩa ndiũka nĩthĩo rekodie kĩndũ ta kyu. Na ithi? Na ithi. Ayũka ethĩa nĩmĩkĩie kwa yana mĩkũna. Anekala nĩsoete. Yu vala naumisye confidence ya ngitaa pyũ. Twa kyathĩnĩ kĩngĩ na kasee kaketwa kamwana ka kambu. Nathi nethĩa tũsee twĩkũna kanisa. Na wĩsĩ kanisa nĩ ainuliwe. Yani, ndĩ maũndũ mũno. Ngitaa maũndũ. Ũkathi ndanzinĩ nĩkwona kota memanya. Nũndũ ndanzinĩ ĩkolaw'a ũkakolw'a. Ũkasisya mũmino ũndũ mĩkoleti. Ũkasisya. Ũkethĩw'a atĩ. Ũkethĩw'a atĩ, ũkekũlya nĩkũnaa yaki. Yakwa ya mbau. Yakwa ya mbau. Lakini kanisani. Lakini kanisani, na sisi nĩ ai. Na ya mwana suka kwanza kakambo, kambo thano. Na mwana nenge ngitaa ĩsu nĩkũnewe. Nakũna nakwata confidence. O mũthenya ũsu, kwanza ĩvinda yu na MC kyathĩnĩ kyu. Kyaivu. Nathi mũsyĩ. Nathi nethĩa katanzi kangĩ keta, kavandi keta Yomboni Boys. Mambĩie ũkũna tũndanzi ku, Waketa kau? Yomboni Boys. Waketa kavandi size. Ko nĩmesĩ nye, lakini nĩmesĩ ũtuti ya chuma. Na kũlingana na ũndũ mesĩ ũtuti ya chuma, na ũndũ mew'aa abnormally. Lakini nĩsyo syĩmonethya nele kwĩta. Nĩsĩ ngitaa, but nĩsĩ ndimĩsĩ nesa. Ona kwĩ nĩwĩsĩ ndwĩsĩ. Nakwa ndimĩsĩ nesa. No ĩla nĩvundĩiw'e ũkũna kala kamaima kĩtheka. Ndondelelo, tonde, tondelelo, tondelelo. Mambo matonyete. Na mea ĩ, ũndũ tũkwĩka. Na ngambia kĩla kĩndũ mpaka mashabiki, mũsyĩ makai mũsyĩ nĩ celeb vyũ, ndambũĩtwe. Ona andũ angĩ nĩmendaa ũndia mali syo, lakini ndikwenda. Na mea nenge ngitaa ĩsu ya rhythm. Na maimũ makwa maendaa ũthengewa ngũna ngitaa. Nũndũ nĩsĩ nakũna nĩũngye nĩngũvĩtya. Maimũ makwa masyaa nĩkũna ngitaa nilye nthĩ ndikasyaĩwe nĩmo. Mũndũ wa solo, so, Ngai thukĩĩsye so, Ngai. Nakũna nesa, nakũna nesa. Maana ona mashabiki masũngĩte, nakwata confidence. Navĩndũka ũvu, nũndũ isu nĩ kii, navĩndũka ũvu, nakũna. Tũtũndelo, tũtũndelo, tũtũndelo. Ai! Mwana ũcio kũna ngitaa ta kĩchao. Na ndimina mbathini nũndũ nĩnoie namea. Kuna tũtanzi twofala. Twĩthĩane mũlolongo mũsũngĩlĩle. Awa, ĩkangĩ kongela. No mwana makongela kangĩ mbĩti. Ase mwana kele, mwana ndutu acho mwana nda ngitaa. Makai, mambo na muzima kamera, mambo kamera makai, nũndũ wa time. Na nĩ weird. Veke nasoma vau. Usanii pia. Jichoche. Jichoche. Itambue. Itambue. Kwa tini na yeye nĩtawa mbandi ya fulani, Mbiado ndo naikata ngavuma. Mbiado nina. Oya, nena zindu sya mũthemba ũsu. Itambue. Ndo naikata ngavuma wanga ndani mutuko eme a secret society Illuminati. By the way, ndo vuma. Itambue. Jitambue. Believe in yourself. Believe in yourself. That's what you're supposed to do. Na nye ni believe in what I am, run your path. Nũsĩ yu nĩsaũkĩla ngekombea na Maima in whatever level. Ona that ina mbenga the same. He is doing his own music. He is doing it his own way. Nekombea nake, I lose my focus. Nũkĩlaa ngasi ona ũtuti, ũtuti ainaona nĩ sawa. Eka nine vu, maya mo shika nĩ sawa. Andikia. Nũndũ yu, no ũndũ ũmwe na ndiũkĩla ngambe ũtangaasa ta Biado. Nĩwĩsĩ nona, we no kwĩtha saa isu we ũtangaasĩte naĩ. Wĩw'e ũte sawa ta mũndũ. Nakwa yu nĩvanga wĩ mũvyũ. Kũu nĩende na kwĩ limit. Nona? Na kwĩ limit. Ũkethĩa nakwa ve maimo makwa naendie kũndũ naku ndwĩsĩ. Naku ndwĩsĩ. Ũkasembany'a naku ndwĩsĩ vala naendie. But yenye nĩ believe you run your own path. Na you try your best. Ũkũne kĩla ũkũnaa wĩyumĩtye. Kabisa, nako nĩ very, very important. Yes. Nenda, ũndũ masaa maitũ masembete, twĩna ngewa mbingĩ, lakini mwĩmwelewa wĩa wake nĩw'o ũsu ũneena, yake no ũlonzany'a. Na nĩngĩ, I want us to do this. Nĩngwona pe a lot of feedback on Facebook. Yes. I can see a lot of messages. We can't read all of them. No, no. Mba, mũsyĩ nguno eziombea, anena. Kanĩtambo. Mba kĩsũngũ kĩkomba na vaoteka kũlya nũsu wa ngũlya, nũsu wa mbweta. Aleziombea wewe. Alela akĩsũa akesa kwĩkũlya ĩ. Ninye nĩnene. Ĩndĩ ninye nĩnene. Ndemwandĩkie. Mpaka kĩsũngũ kasya, nũsu atũweta vau. Ila kĩsũngũ kũlya, ĩndĩ mũsyĩ ũngĩ ũtũweta. Ekalisye, nĩnasoma message itano, tafadhali wene kũlya kũla kũtũtwa chuma. Yes. Nũndũ tũmina, basi nataka mũonza lakini uwi. Eka tũmina nũndũ kwĩka nasyo. Ne kana tuoze simu. Lois, niangalie simu, ambie kuna simu. Wendie mwakũlya ũtũtwa chuma, 1, 2, 3, 4, 5. Natambire kũlya ndo YouTube channel chaku. Oyu. Yes. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, asante sana. Channel chakwa cha YouTube kĩtawa Ũtuti wa Chuma TV. Ũtuti wa Chuma TV. Enda usubscribe tafadhali, ndo mkwati wako ngalĩkonĩ. Just go and subscribe. Yeah. Subscribe. Ĩtawa Ũtuti wa Chuma TV on YouTube. Namba yaku ya simu? Namba yakwa ya simu. Nambĩra kwanza makũlyo sende namba ĩva. Yes. Na mĩgawa kũno yu. Mĩgawa kũno yu, na ina mĩnyonga. Ndio wĩkĩbeti. Kĩveti? Nyie nĩ mũndũũme. Kana ũkũlĩtye ata? Kana nĩndwaanĩte? Kana na masomo maingĩ. Na mbĩo twaana nĩ standard 1 na twaa inyakwa stage. Kana masomo maingĩ. Kana nĩthaa na mũka, ai nĩ kĩveti. Nĩnatwaanie nyie. Ani sawa, ani kasĩte. Ũyũ nĩ cool, very important, eh? Yes. Lakini ingĩ nĩwathesya. Lakini kĩtetheesyo kĩ mweuwe. Ũkew'a wĩvĩngĩĩsa. Wĩ mũthokye mbandini. Lakini wooka wĩamba kũĩva video ĩla yũkĩte. Kwĩta nyau nyonyanya. Ĩvĩngĩĩse, 07. 04. 04. 90. 90. 99. Tena simu yakwa nĩyũngamie. 07. Ĩndĩ mbona simu ĩno nĩw'aa nĩmĩkĩĩtwe ũmũnthĩ ĩndone let down nĩkĩ? 07. 04. 04. 90. 90. 99. Etela we. Namba yaku kĩtavya kĩvande. 90. 99. Aiwe, wako konda yevyo. 070. 4. 4. 90. 90. 99. 99. 95. 95. Yeah, man. Ĩsu namba ya Ũtuti wa Chuma, save vandũ mwĩsonena na baadaye. Nĩ kwamba kũne simu ĩndĩ sonena. Ona yu no ũtukũ wĩko. Kũnekana. Namba yake nĩ 0704. Yes. 90 999 5. 5. 0704 90 999 5. Namba ĩsu yake personal. Makũlyo mũndũ ũla ũsũngĩa, ũmũnthĩ no mũsũngĩe baadaye. Ũkesa kwĩnda ĩndĩ wenda kwĩsya kĩndũ, ũkw'a kwĩsya kĩndũ ti kũthũku. You can throw something wenda ũmanye masyĩtwa make. By the way, ni sawa. Confirmed. Ĩsyo syĩndũ, mũndũ, omwe ĩsyo syĩndũ. Yes. Ũkw'a kwĩ curfew. Kwĩ curfew. Kwĩ curfew. Ya M-Pesa. Kwĩ mbesa. Kwĩ mbesa. So, nenda kũsoma matumani atano ma Facebook. Yes. Na tuosa simu. Na tuimino ndeka, ũtavya kĩla ũvangĩrĩtye. Yes. Tũtũvika nũkũ na ndanzi. Sawa. Mwĩkũsũkũ wa Kalili ambĩa na, okay. Kethya kĩtuti kya chuma sana, nĩ Kamba Meto, e Nakuru. Blessed Jedida, ũtuti wa chuma, nyaunyo nyanya, nĩtũneenea ngeo. Sheri Sheri, ũtuti nũvangaa ndanzi, na ũsũngĩa monthe, ĩthukĩĩsye makũlyo. Ũla Kawetu, embĩa ũtuti wa chuma na Biado leo mumeua, kĩndũ nĩ kĩima na kĩkwakyongela inusu ĩsa haki. It's more than comedy. Kevola banembea ekie shambiki sya Facebook weta. Nĩ ũsũngĩa ndwekania cho, ndwekania cho. Mũkangi ũsu nĩwatũma channel kya Ũtuti vau Facebook, nĩwĩandĩkĩa mũkangi ũsu. Ndenzi. Akathi tune. Akathi tune ũndũ wa kĩu. Na akaleo tune akasanga mũnenge yakwa. Kwoou ya channel kya Ũtuti nĩkĩwe ndĩmũ subscribe. Kĩmwe kya mboni, Biado ing'ee sya ndavo, ithooa. Secret Society. Alex Mamba Platnumz no vala waendie kwa mũganga atekwĩw'a mũsamo wa syĩlũ. Steve Hazard Mũtilũ, esie sawa. Sheri, Sheri, Ũtuti nũvangaa ndanzi nosũngĩa yu. Aha, nenda ũmanya makũlyo akina nasũngĩe monthe immediately. Immediately. Asũngĩe monthe? Immediately. Nenda ũmanya monthe live. Collectively. Collectively. Yes. Nĩ mũsomo. Haya, no, ũtuti wa ngewa yake na Kalandini, wekania Kalandini ata? Oe. Mathela makũlyo. Ĩnĩ ĩngĩ, ũsũngĩa. Oh. Thibiano Ngethi kuma Alabama, USA. Thank you so much, bro. Samido, Samido Show iko fire. Gone group of schools. Yes. Kĩno nĩ kĩnene. Kĩno nĩ kĩnene. Haya, thank you so much. Enda namba ya mganga, tũmantha nayo. Tũmantha nayo. Ete simu. Pigeni ndio ajibu maswali, ulizeni nyingine. Halo. Nĩneena nao. Hello? Wazuno. Yes? Nĩneena nao. Ũneenete Moses kuma Ruiru. Yes, Moses, how are you? I'm fine. Neena na ũtuti wa chuma. Si? Etonge. Moses. Ai, eshai, eshai. Eshai. Moses, nĩwĩsĩ Biblia nĩ mwĩthi. Oh. Waikwethia. Halo. Mũtongoi TV. Hello. Nĩtũmwa nao. Ĩĩ. Bro, la wasya wa TV twĩw'ane. Iwe. Ĩ, Mũtongoi. Mambo roa. Mũtũme Mexico. Tafadhali, kuna hizi tuelewa. Halo. Halo. Nĩneena nao kuma va? Mwanzo fulani. Nĩneena nao kuma. Aye. Wĩneena na Sama kuma Mũtitũnĩ. Neena na ũtuti wa chuma Sama. Wĩneena na Sama kuma Mũtitũnĩ. Ĩ, Sama neena. Neena, nũneenete. Yep. Sama va wa Sama vyũ. Ndasya, ũtuti. Nĩw'a nĩyĩkĩte mũno nyie, na nĩndĩ namwona ũmũnthĩ ya mbee. Asante sana. Kona ũshika. Wanĩyĩka mũno. Asante. Twĩthĩane YouTube. Nenda ona mũthenya ũmwe ndembelee Mũtitũnĩ nĩ mũthoosya mĩlaa. Ya, wĩthaa na kashamba kala keunda. Nĩkw'a wavika Mũtitũnĩ nĩkũlya kwa Sama kana kwa Matesi. Nĩ sawa, nũkĩte vau kwa ndakĩtalĩ nĩtũĩthĩana. No, uga, njoela ndio vau nĩ thavu. Asante sana. Lazima wakile. Sio mũthoosya wa kashamba na eko nda. Wakwa, thank you so much, bro. Ete mũndũ ũngĩ. Hello. Hello, Biando. Wĩw'ana mũtumĩa? Weza vyũ. Ndũneena na ũtuti wa chuma nũyũ? Ũtuti wa chuma? Yes. Wĩw'ana mũna? Nesa ĩla yĩkw'o. Ĩĩ. Wandavye. Ĩĩ, wĩthena na James Nyama yeva Kĩthũrai. Wĩ Kĩthũrai? Ĩĩ. 44, 45 kana 4.5? 44. Aya, ngũlye kũlyo. Enda ũneena. Enda ũneena nakwa. Haya, nĩkwatia isu nĩ syana. Yes. Nenda ũsũngĩe makũlyo ala weew'a monthe vatonyeka, nĩ kana ĩndĩ tũminũkĩlye kĩlungu. Ĩkũlyo ya mbee, neew'a nakũlw'a kana nĩnĩvangaa ndanzi. Ndiũkenga ndivangaa ndanzi. But yu nĩ na events ta birthday yakwa no nĩmwĩkĩe o ndanzi mũkoka ũsũnga. Na ndiwĩta o band ila ingĩ. Isu ete ndanzi ĩmwe mwaka ũmwe. Isu ndanzi ĩmwe kwa mwaka. Lakini nĩwĩsĩ nasyaiwe matukũ 7. Mwai wa 12, 1995, saa 8 ndatĩka 23. Kwa hivyo? Ti syĩndũ mbandĩke, second 23 pa. Siamba u kana kaumĩla. So, no nĩekĩae kĩla saa 8. Ti lazima. Oh. Aya. Ũngĩ naĩw'a ngũlya neekie mashambiki ma Facebook ata. Mashambiki ano mo maitũ. Aningĩ nookie sio mo makaĩ. Mavangae meũlika naĩ na ndikaneene. Nũsĩ mavanga wĩ mwini, wĩ mũsanii, ndũkasũngĩe. Rĩu nakwa nekata. Nasũngĩa. Na asya ũla wendete nzyĩma, na ngitĩ syĩ na mũkwato, nũkũvaũmĩe. Nũndũ ekile asya ũsethee syakundĩkana. Ketha ĩthangĩte. Na nasyoka nandeka vu nthĩ namea. Elete yũme. Na masyoka namea, mũndũ akuĩte kĩleti kya matumbĩ. Ndosaa simũ stairs-inĩ. Nona? Mavangae nakongea mũno. Malikoni na ĩndĩ isu isyathelile. Ũla ũngĩ angũlya Kalandini. Kalandini kala nĩsĩ no ka mũndũ awaĩte corona. Ĩsyĩtwa quarantine. Katweka no, nayo no nakongie Kalandini wa mwini awathi naĩ. Nĩwĩsĩ ndinakonga. Ũkaĩka ũtavye kĩndũ kĩmwe mũndũ. Na by the way, no ũseo nga clarify. Aje shoko sijui likakĩw'o necho. Na yu nye shoko ve mwana ũngĩ wĩtawa Shoko. Mbona wenda ũneena? Kũthingithia maembe. Kwanza nakomania ambia bro, nũnangongeie nesa. Nũnatumie ĩvuma. Ũkaithia maembe etawa Shoko? Ĩĩ. Ũkajoni ũu? Kajoni? Etawa ũu? Ĩta Shoko. Kũu nũmanyane vala, lakini naisye kwĩ mbua nene, kwĩ Shoko. Ithe tũweta Mũsyoki. Ĩĩ. Ũmeta Kalandini. Mũsyoki Kalandila wĩnete wathi ta, wathi ta, wathi ta, Safari ya mbandi something. Yes. Ũsu tũweta. Oh, kana asu angĩ. Ũsu vai ũndũ naekana nake ni. Ona ndiakoma nake vandũ ndimwĩsĩ. Nĩmwĩsĩ kĩmwini, but in person sijawahi muona. Okay. Na lakini eka ngũtavye kĩndũ kĩmwe, na nenda kũnenga serious wĩ mũsanii ũnzyaĩĩsye. Ĩla ũkenda wĩthĩe wĩ katika game ĩno, kĩla kĩendee, ĩtha wĩ vau. Either wĩthĩe wendete opposite, kana wendete namo. Nĩwĩsĩ ũtw'ĩka etha ndũnakoma na Satani mwendete nzĩa ĩmwe. Ũngwati. Na waĩle wĩla wendete opposite na the devil. So, haya. Wasongetwe. Mekũlyo ĩngĩ ũnew'a? Ndinew'a yĩngĩ. Na ĩndĩ ũtũtwa kyoma ndĩsĩ kwambĩa ũyũ nĩ andũ ala mevata mbathi syaku metele kyaũ, nĩwaweta nyau inyo nyanya. Ĩĩ. Syĩndũ ta isu ũvangĩte kyaũ, na ĩndĩ ũnena mashabiki ma. Na ĩndĩ mashabiki, mwatutia kyoma ma Mũtongoi TV, ala mevata na mbenga nũndũ mashabiki no mwamwe. Ũtutia kyoma nĩmũvangĩte mbathi mbingĩ nthĩnĩ wa ĩkinya yĩtũ yĩta kombe. Twasye, ũnĩ wĩoo ũtukũ nũndũ kathi nĩyumiwe nĩtha ndishuti wathi ũsu kwĩtwa Nyaunyo Nyanya. Na wakyumwa ndishuti mbua nene, ĩla yĩtawa Doctor Sweet Peter. So isu nĩsyũkĩte next week syĩtha katika YouTube. Na ĩndĩ tiendeea na ũkwata na kw'oko vu kwa ũtuti wa Kyũma TV. Nĩ no manenge namba yaku ya simũ ĩngĩ. Yes. Na njamba kũtũngĩa mũvea kwanza mũno. Nũndũ weta mũndũ, eh? Kwenda ndambwa. Yes, eka kũtambwe. Mũndũ anengewe nguma ĩla ĩla. Wĩsĩ eka wakw'a na ndiũka na ĩla. Nze mwana ũsu nini. Na vai vandũ maw'a ndiweta makĩta ona ta ngwĩ funny. Nĩwambumĩlya kĩyoonĩ, wambĩkĩthya interview ta mũndũ. Kasee nũtonya umĩla kĩyoonĩ, ĩĩ, kyoonĩ ĩsu. Songa! Kau kau nĩ Setuka. Setuka. Rrr, rrr, extra. Ana ngũkwenda ũkeng'andaane, kasee. Ana nũke TV-nĩ? Ũkeng'andaane. Mbona wanye wa mbesa na no nĩ o mũndũ? Ĩngũka. Wĩsa ũkatwesa. Ũcio wakwa nye ndina, ndĩ vandũ. So, ndĩ vandũ nĩsokũlwa kaya ngũna ngita. Ndĩsokũlwa. Wĩkũlwa. Makai wĩ mataia na dini. Anyway. Na ĩndĩ namba yakwa ya simũ, mũsyaĩĩsya, nona ya simũ, mwakũna mũno mpaka yavoa, but nĩngũmũkwatĩsya tũneene ala mwĩ na wendi. Ndisisya ala mũtũmie sanitizer. 0704 90 99 95. 0704 90 99 95. YouTube nĩ Ũtuti wa Kyũma TV. Email nĩ boscondetei@gmail.com. Yes. Thank you so much. Ũtuti wa Kyũma kũndũka studio. Yeah, man. Thank you so much. Yeah. Wathi kuma kethia mũno. Ala mwendũmĩte ngethi, kĩtai kwosa kĩfulisa, yambaa kwosa isi ayo, pa! Rende yote ya balance. Kenda ve kĩndũ kĩtiala. Lakini Shedi no ũtambũa kifalme. Nditambũa my wife Faith. I love you so much. My mother Triponia. Wamwenda? I love her. Siokelela. My wife Faith, I love you so much. Na wakati ndatambũa kĩveti kyakwa. Na nombĩkaa nesa. Bro, kama ũtayote kĩveti. Tha wende nai. And I love you so much. Nũkĩte. Nũma vaa nũkĩte. Street. Vai vandũ vangĩ ngũi. And then na njoko mũvuko na confirm. Na ĩndĩ Tushi Dere, nĩtambũe my music mentor ũla nĩ Ndomeo. Mpaka ũngũnĩa ngita mpaka studio. Ngũmwenda. Nĩtambũe mũna ũla wandwaie studio ila sya mĩnaa ĩndĩ ta Samakua Kĩlole. Ũsu nĩwambumaalya studio ila kale yu. Na mwendo we vata naku. Kĩlole no ndambũa. Anenge ndimwĩa nĩngũthũnwa nyamũ mbasongwau. Na ĩndĩ nditambũa o mũndũ ũmwe ũla ũmbĩie nĩ mũtambũe na emo ndambũa. Etawa mwana we mbũlĩla. Mũthetheni Plaza. Mũthetheni Plaza, MC aũkĩte Kalonzoni. Nĩ investor mũnene Mũsyoki ma ward. Wĩye maingĩ wĩte. Ma MC okesie via ndũlĩ okonga aspirants. Ameiye Kalonzoni, mevange nĩ vaa kala nini. Na ĩndĩ kaseka ngetawa Boys, mwana wange wa ngwano, kasi.